Tere tulemast tagasi minu kanalile. Täna me räägime rahast. Ja täpselt, see on see sissejuhatus, mis ma teen, sest et nii konkreetne inimene ma olengi. Ma olen Katriin. Kui sulle mu sisu meeldib, siis subscribe, ehk jälgi seda kanalit ja like seda videot, sest et YouTube algoritmi nähtavasti töötab niimoodi ja ilmselt sa tead seda, sest kõik maailma YouTuberid kordavad seda 100 miljonit korda, aga ma kordan uuesti, palun like seda videot. Täna me räägime rahast, ehk siis sellest, kui palju raha sul võiks olla, et kolida välismaale ja mina toon siis oma näite Taani kujul, aga tegelikult see rakendub üsna kõigile Euroopa riikidele vähemalt ja oleneb ka muidugi õppelaenudest ja õppetoetustest, ilmselt ka sa võiksid seda nagu kasutada, kui sa tahad minna näiteks USA-sse või kui sa tahad lihtsalt välismaale kolida ja välismaale tööle minna, siis tegelikult sa saad täpselt samamoodi seda videot kasutada näitena, et kui palju päriselt raha kulub esimestel kuudel Taanis ja välismaal. Eks siis jah, ma hakkan algusest pihta, et ühesõnaga see on kallis lõbu, aga see on, ma ütleks, et see on täiega väärt seda. Nii et esimese kuu kulud on kõige hullemad, ma võin kohe ära ajal, sinna võib minna su pool budgetist, sellepärast, et sa teed seal väga siukseid ühekordseid oste, mis ongi nagu pikaajalised, aga kuna sa teed neid kõik korraga, siis läheb metsikult palju raha. Ma võtan siin kohe oma Exceli lahti, sellepärast, et iga täiskasvanud inimene omab kuu eelarvet või kulude Excelit, eks ole, kui te ei oma, siis ma teen sellest video, kuidas seda teha, aga ma võtan oma augusti Exceli lahti ja vaatame siis palju mul kulus. Esimene asi, mille peale läheb raha, on lennupilet. Minul läks lennupileti peale 78 eurot, ehk siis 53 eurot oli siis lend ise ja siis ülejäänud raha ma pidin maksma siis pagasi eest. Ehk siis mingi üle, ma ei tea, 25 euri või midagi siukest. Järgmine kulu, mis meil oli, on siis DSV-ga pakki saatmine. DSV oli pakki saatmise firma, mida me kasutasime. See oli minu nii-öelda uuringuid pidi kõige odavam variant. Ja meile kulus 16 kolimiskasti jaoks 150 eurot. 16 kolimiskasti on väga palju, kindlasti saab oma eluga kitsemalt pakkida. Aga kuna Henry on stilist, tal on väga palju riideid, nagu näha. Ja kuna ma tahtsin võtta oma õmblusmasina kaasa, me võtsime väga palju selliseid koduasju kaasa, mida sa muidu ilmselt koha pealt ostaksid, aga kuna me nii kui nii saatsime juba pakki, siis me mõtlesime, et tavai, me võtame lihtsalt kõik asjad kaasa, mis meil on, kuna muidu oleks pidanud need Eestisse kuhugi vanemate koju jätma ja nagu. Järgmine kulu oli koolidokumentide tõlkimine notari juures. Iga ülikool seda ei nõua, aga äriülikool nõudis mult koolidokumentide tõlkimist, mis oli siis ametlikult nagu haridusameti poolt kinnitatud ja parim nali on see, et seda ei olnudki vaja, sest ma ei saanud siin ülikooli sisse, nii et jaa, lemmik. See oli 120 eurot ja see 120 eurot oli siis nagu selles mõttes mitte millegi jaoks, et noh, ma ei saanud sisse, aga tegelikult ma pidin ikkagi selle kulu ära tegema, sest et muidu mul poleks üldse võimalust olnud, on ju. Siis kooli kandideerimine läbi agentuuri. Nende kulud on erinevad, see algab 20 ja lõpeb 100-ga. Minul läks 70 eurot, sellepärast, et ma kandideerisin kahte ülikooli ja üks ei olnud siis nagu minu agentuuri partner ülikool. Aga neid agentuure on väga palju, on Evenor, Dream Foundation ja siis on veel mingisugused, mida ma võibolla ei oska soovitada, aga need kaks on ilmselt kõige popimad. Soovitan vaadata nende kodulehti. Seal on siis nagu nimekiri ülikoolidest, mida sa saad valida ja siis nemad aitavad siin dokumendi protsessi juures, mis aitab tohutult, sest et kui sa oled hullud närvis selle üle, kas sa ikka saatsid kõik õigesti, kas kõik on õigesti tõlgitud, kas näiteks Taani keskkond oli Taani keeles, eks siis nagu muidugi ma muretsesin ja see aitas mind väga. Nii et see oli väga väärt seda kulu, mis ma tegin. Siis kõige krõbedam summa ehk korteridepoosid, kõige hullem kulu üldse. See on välismaal palju suurem kui Eestis. Eestis on deposid võibolla, see on siis nii-öelda tagatisraha, see on tavaliselt üks kuu Eestis, ehk siis mingi 500 eurot. Taanis on korteridepoosid 3-kordne kuuüür, see on kõige väiksem deposid, mis sa saad maksta, ehk mille meie siis maksime, aga tegelikult landlord võib küsida kuni 7-kordset kuuüüri. Ehk siis meie maksime oma korteridepoosidi jaoks 6120 eurot. Mis siis jagunes kolme peale, kuna me elame siin kolmekesi, ehk siis meil läks 2040 eurot näkku. Jah, seda makset oli lihtsalt väga kurb teha, nagu
ma olin korraks juba täiesti nagu heal järjel oma eluga ja siis see raha kadus mu kontolt ja sinna see läks. Järgmine kulu on esimese kuu üür, sest et kui sa maksad deposiidi, siis see ei sisalda mitte mingit senti ka üüri. Ehk üür juurde on meie korteri kohta 2040 eurot korter, mille me siis jagame kolmeks, ehk siis 680 eurot näkku. See on tavaliselt Eestis vanalinna korteri üür, aga siin me maksame seda üksinda, ehk siis lemmik. Järgmine kulu on IKEA plus muu mööbel. Tegelikult meil oli enamus mööbel siin korteris sees, ehk siis me ei kulutanud väga palju selle peale, kuna kui sul reaalselt ei ole mitte midagi, siis on see päris kulukas, sest sa pead ostma endale madratsi, voodi, ma ei tea, üksed diivani. Noh, see on lõputu lihtsalt, aga jah, ühesõnaga, kuna meie korter oli enne Airbnb's, meil oli kõik olemas peaaegu. Ehk siis meil läks kokku IKEA plus muu mööbli ostmise jaoks 430 eurot, mille me siis ostsime Hendriga kahe peale, ehk siis me jagasime need kulud pooleks. Aga sinna sisse ei käinud ei voodi ega mitte midagi sellist, vaid me ostsime sealt pigem vannitoomööblit, riidehoidjaid, riidenagid, riidepuud, nagu sellised väiksed asjad ja kui sul ongi vaja nagu sellised väiksid koduelemente, siis selle peale tegelikult läheb reitselt palju raha. Nii et nüüd kujutate veel, kui sa pead mööblit kaostma hakkama. Muidugi on mitmeid viise, kuidas saad odavamalt või tasuta mööblit, kindlasti tasub neid ka tšekata. Järgmine kulu, köögitarbed plus pann. Need on võibolla asjad, millele sa alguses ei mõtle, aga pann maksis meil juba 40 eurot ja see on täpselt see, et kui sa kolid kuhugi, siis tasub juba osta midagi head ja midagi kvaliteetset, mitte nagu mingit esimest odavat panni, mis sa leiad, kuna ilmselt see ei kesta kaua. Nii et soovitan teha investeeringu ja kulutada natuke rohkem. Ja kokku meil läks siis köögitarvete ja panni peale 60 eurot. Järgmine kulu oli blender, mille ma ostsin ise, sest et mina teen neid smoothisid siin ja mulle väga meeldivad need ja see oli väga vajalik ost. Järgmine asi on ratas ja selle peale kulus mul 70 eurot. Plus lukk 30 eurot, korv 10 eurot ja tuled 10 eurot, ehk siis kokku 120 eurot. Esimese kuu toidukulu on alati kõige suurem, sellepärast, et sa ei tea veel, mis asjad on odavad ja mida tasub osta ja samas sa pead ka tegema jälle üli palju ühekordseid osta, nagu näiteks õli, ma ei tea, oliiviõli näiteks või maitseained, kastmed, sellised asjad, mida sa ei osta nii tihti. Ehk siis jah, 250 eurot. Ja siis on ka veel kohapealne transport, mille peal mul endal raha ei kulu, sest ma sõidan igale poole rattaga, kuna mu kool on hästi lähedal, aga näiteks meil korterikaaslane Kaarel sõidab kooli rongiga või S-trainiga ja tal, kuna ta kool on 15 kilometrit meie kodust siis kaugemal ja selle peale tal kulub kuust cirka 80 eurot. Ehk siis jällegi tasub arvestada. Londonis võib ka minna transporti peale kuni 100 eurot, nii et tasub uurida nende asjade kohta. Ehk siis, kui need kõik asjad nüüd kokku lükata, siis 3800 eurot kulus mul esimesel kuul. See on väga suur summa. Ja ma ei oska siin mitte midagi öelda. See oli siis nüüd kõik esimese kuu kulude kohta, aga edasi tuleb ka elada. Näiteks Taanis toimub dokumendi protsess juba ise, et siia ära registreerida vähemalt 2 kuud. Et noh, praegu meil on, eks ole, 7. september ja ma nüüd sain lõpuks oma CPR-i kätte, name ID kätte, mis on siis nagu allkirjastamise asi ühesõnaga. Aga mul ei ole ikka veel pangakontot, sest pank ei ole nõus mulle kontot avama. Võtab jälle aega, eks ma ei saa ikka tööle minna. See on väga palju bürokraatiat, mida Eestis, millega me ei ole harjunud. Nagu ajalugu on näidanud, siis mul läks tööle kandideerimisega juba 6 aega, enne kui üldse keegi mulle vastaks. Üli palju saadati mulle rejection letter'eid, ma tein kindlasti selle tööotsimise koht eraldi video, aga nüüd lõpuks mind kutsuti tööle. Või õigemini, mind kutsuti ainult tööinterviule, nii et ma lähen sinu tööinterviule ja lihtsalt panen kõik oma rauad mängu ja loodan, et ma saan sinu tööle. Ma ei ütle veel, mis see on, aga ühesõnaga, see on mu esimene tööinterviu, ma loodan väga, et ma selle töö saan, aga kui ma ei saa, siis jällegi ma olen endiselt rahatu, eks ole. Mul ei ole hetkel Taani sissetulekut. Kuna see tööle võtmise protsess võtab ka veel aega, siis on sul vaja vähemalt 2 lisakuu üüri. Et näiteks me võtsime reservid augustist vähemalt oktoobrini, mis tähendab seda, et sul läheb veel üüri peale meie näitel siis 1360 eurot juurde näkku. Lisaks tuleb ka kogu selle perioodi jooksul süüa, mis tähendab veel 500 eurost väljaminekut 2 uue kuu eest. Ehk kui ma nüüd kõik need asjad kokku lükkan ja ka need septembri ja oktoobri toidu ja üürikulud kokku sinna panen,
pidi mul Taani kolimise jaoks kogutud olema vähemalt 5700 eurot, et siin oktoobri alguseni ellu jääda. Ja see on nagu siuke miinimum piir. Ja lisaks sellele ma väga soovitan, et oleks vähemalt 1000 eurot reservi. Juba praegu ma istun siin teist kuud, mul ei ole Taanis tööd ja mu kontol on 900 eurot. Jah, täpselt nii. Ma olengi nii otsekohene ja kui ma oma sotsiaalmeedia töid läbi Eesti ei teeks ja kuna mul Taanis tööd ei ole, ma ei suudaks isegi novembrikuu üüri maksta. Nii et olge valmis selleks, et välismaale kolimine ikkagi nõuab väga-väga suurt nii-öelda väljaminekut ja seda reservi, et sul oleks reaalselt võtta kuskilt raha, kuna sa mitte kunagi ei tea, kui kiiresti sa tööle saad. Ehk siis Taani ma tulin teadmisega, et mul on vaja selleks vähemalt 7000 eurot, et normaalselt ellu jääda. Loomulikult saab ka odavamalt, aga see on tõesti nagu see koos reserviga summa, millega sa saaksid nagu rahulikult hingata ja sa ei peaks stressama selle üle, et appi mul saab raha otsa. Ja olles ka nüüd jällegi väga otsekohene ja aus, siis sellepärast, et mul on vaja nii suurt reservi, et Taanis elada, märkad sa ka neid YouTube'i ajada. Ehk siis, kui sina vaatad mu YouTube'i reklaame või klikid mu Instagrami piltidele ja likeid neid, siis see on tegelikult minu sissetulek ja see on see võimalus, kuidas mina endale hetkel söögi lauale saan, sest Taanis mul tööd ei ole. Nii et jah, lihtsalt see on asi, millele tasub mõelda väga-väga varakult ette. Ma arvutasin kõik need arvud kokku juba eelmisel septembril, ehk siis ma teadsin aasta aega ette, et mul on vaja 7000 eurot saada, et siia tulla. Ja see on väga suur summa, kui sa oled 19-aastane. Ma teen sellest eraldi video, kuidas seda summat kokku saada ja kuidas seda raha koguda, sest tegelikult on üli palju nippe, kuidas sa saad elus raha kokku hoida. Ja enamus sellest rahast ma teenisin oma tööga ja ise, nii et see on võimalik. Ma võin tuua siia veel kulusid, mis võivad minna. Ehk siis õpikud. Mul ei ole õpikuid, sest ma õpin veebidisaini. Aga õpikute peale võib kuluda välismaal üsna palju raha. 50-100 eurot isegi rohkem. Kui sa kasutad second hand õpikuid, siis on see muidugi odavam. Ja samuti saab õpikuid skännida arvutisse, kui sa reaalselt füüsilisi õpikuid ei taha. Aga see võib olla üks väljaminek. Siis kindlasti, mis veel on, on õppemaks, mida meil ei ole, sest Taanis on ülikoolid tasuta. Üldse Skandinaavias on ülikoolid tasuta, aga Londonis on hetkel õppemaks 10 000 eurot, Hollandis esimesel aastal on 1000 eurot, teisel aastal circa 2000 eurot, Prantsusmaal, Itaalias ja sellistes riikides võib juba õppemaks olla 5000 kuni 20 000 eurot, nii et lihtsalt tasub uurida, kuhu ülikooli sa tahad minna ja kui palju selle eest peab aastas maksma. See võib olla väga suur väljaminek. Wifi. Ei ole asi, millele sa võib-olla esimesel hetkel mõtled, aga seda on sul ilmselgelt väga vaja, eriti kui seda tuled sellisest riigist nagu Eesti ja tihti seda ei ole üüri sees, nii et tasub uurida, kui palju wifi maksab. Telefonioperaator samamoodi. Kohalik telefoninumber on tavaliselt odavam, aga mul endal on Eesti oma, sest et tundus lihtsalt mugavam ja samas ka, kuna Taanis on väga keeruline nii-öelda kohaliku telefoninumbrit saada, sul peab olema CPR selleks juba ja selle ma sain alles kuu aega hiljem, siis oli mul mõistlikum Eesti number alles, et aga see võib olla jälle kulu, mis läheb. Enamus köögi asjad olid meil olemas, aga nende peale võib ka raha kuluda, kui sul on vaja näiteks röstrit, veegedukannu, kohvikannu, kõiki sellised asju. Nende peale läheb jälle raha. Ja siis on ka muidugi ettenägematud kulud, mida me kunagi ette ei tea, aga näiteks tuua, siis siin on nii palju vihma, et mul oli kolmandal koolipäeval juba sükke padu vihm, et ma jõudsin kooli ja ma ei saanud istuda, sest ma jätsin igale poole nagu Marja Pleki maha. Parim esimene impression. Ehk siis ma läksin tippada Pariinsi poodi ja ostsin endale vihmapüksid. Täiesti tavaline asi Kopenhaagenis, mida ägedam vihma outfit sul on, seda kõvem vend sa oled, nii et siin ei ole mingisugust piilikust, et mul on vihmapüksid, ma olen badass, kui mul vihmapüksid on. Näeme järgmises videos.